күнүнэн Ксенофонт Дмитриевич Уткин аатынан норуоттар доҕордоһуулара түмэл фондатыттан биир экспонат историятыгар мин бу халадаай туһунан уонна кэһиэччик туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Бу экспонаты Ксенофонт Дмитриевич Уткин аатынан норуоттар доҕордоһуулара түмэлгэ 1977 сыллаахха Матрена Дмитриевна Алексеева диэн хатын сыһыы олохтооҕо, кырдьаҕас учуутал ол саҕана Ксенофонт Дмитриевич Уткиҥҥа бэйэтигэр туттарбыт. Матрена Дмитриевна ийэтэ Антонова Анастасия Ильевна кэлиэс хомуруос таҥаһа буолар. Кини 1942 сыллаахха Антонова сааһыгар өлбүт. Эдьиийэ Мухомлева Ксения Дмитриевнаттан хаалбыт эбит. 1959 сыллаахха 65 сааһыгар өлбүт эбит. Матрена Дмитриевна ийэтигэр эбэтэ Өкүлүүнэ эмээхсин тикпит таҥаһа буолар. Эбэтэ Акана Антонов Иев Окой Токой диэн киһиэхэ кэргэн тахсыбыт эбит. Өрдөөҕү ыһыахтарга дьон биирдэ уларсан кэтэллэрэ диэн ахтыбыт ол саҕана. Ону Ксенофонт Дмитриевич Уткин бу бэйэтин ыстатыйатыгар бу сыллары ааҕан көрөн, таҥнары ааҕан көрөн, 19 үйэтэ үйэ 19 үйэҕэ аҕыс тоҕуонус сылларга тигиллибит таҥас диэн сабаҕалыыр. Бу халадаай үөһээ өттүгэр кокеткалаах, кокеткатыттан халҕанан түһэр халадаайдаах. Бу таҥас барыта илиинэн тигиллибит таҥас буолар. Кэһиэччигэ куруһубаннан киэргэтиллибит. Халадаайын аллараа өттүгэр эмиэ бу куруһубаннан киэргэтиллэн баран, эмиэ бу сураанынан эмиэ киэргэтиллибит. Халадаай это биһиги хаһаҕаларбытынан 19 үйэ бүтүүтүнээҕи бу биһиги экспонаппыт буолар.